en este mundo lograr la igualdad, el desinterés, la pureza y la honestidad. La. Veo que amaneció, que el sol salió de nuevo. Veo que amanecer es el tener una nueva ilusión. La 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 la. No lo pedido. ¡No escucho! ¡Maduro! Yo quisiera tener 111 antorchas para que todos prendamos este fuego, pero hoy en especial quiero dárselo a ese cumpleañero, que no debe ser fácil pasar un cumpleaños sin su familia. Quiero que me acompañe Luis para encender. ¡Vamos, Luis! ¡Vamos, Luis! Ok, chicos, en este momento vamos a cantar la canción. Vamos. 1, 2 y 3. Sí, dale por ahí. Saliendo, ya saliendo, el fuego, déjala ahí. Eddie, cuidado, Eddie. Ya está viendo el fuego, vamos todos con gusto a cantar. ¡Qué bello! ¡Ay, no, El aprendizaje se ponga asa. Siempre sabido. Aprendizaje se ponga asa. ¡Silencio! Hoy aquí con nosotros en nuestra primera fogata de temporada.